nthĩnĩ wa YouTube, nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, nũtwĩthĩa twĩ live. Woka nthĩnĩ wa page itũ official Facebook, nĩ Mũtongoi TV. Woka nthĩnĩ wa page ya nyie pia, nĩ Kelĩtu ka Makueni. Kwani tagia andũ elĩ na ĩndĩ wĩnthokesya mina ĩno ya Rolling Tunes vaa Mũtongoi TV. Ĩla wĩsĩ ĩthĩa nĩngĩ nĩtwamanya ngewa yo, no me ĩsotwinĩ o twendeethe na maũndũ maitha me sawasawa. Ngĩũthosya oyu, nginya twamine. Karibu sana. By the way, wati ata? Nesa. Wĩ mũseo kabisa? Nesa vyũ. Kyaũ we? Nyie nĩ mũseo. Yes. Tondũ mbene. Nĩngwona nũkwatĩe kĩndũ. Karibu sana kwa Mũtongoi. Asante. Kwenyu kuye? Mbua ndinamba ũvika, lakini nũyũkĩte. Kũla nĩwĩwetũla kũndũ, lakini mũsyĩ nĩnĩsĩ kũinamba ua nũndũ keka kuie nĩtha nĩsĩ. Kwani mũsyĩ nĩ va? Kwitũ nĩ Wote. Wote. Makueni, vandũ vetawa Watuka. Lakini yu Wote nĩw'o soko ũla witũ. Na ĩndĩ nauma Wote ndithi vanĩ kĩlosi wĩtawa Kaiti. Na kĩla Kaiti ĩndĩ ndivika kwa mũtumĩa wĩtawa Anthony wa Kĩilu. Mwanamuziki. Kĩlũngũ kweli? Aiye. Ana ninyi nĩ Kaiti kakĩte uma Kĩlũngũ. Lakini kakatheania kũũ kũndũ wĩtawa Wote. So, yu Wote no ĩtheo wa, actually, pai Mũkũyũnĩ, wĩ Kĩlala, vike Wote. Ĩĩ, vike Wote. Ũtheete una Kathonzweni, na kwĩ ĩtheo. Nĩ waweta Kaiti, aye, Kaiti, ũsu nĩ ũsĩ. Ĩĩ, lakini vai o kũndũ kwĩtawa Kaiti. Oh, ĩĩ. Constituency, ĩtawa Kaiti constituency. Ĩĩ, ĩĩ. Ya kũya kwitũ. Yes. Emi, karibu sana kwa Mũtongoi TV. Asante sana. Ĩw'a wĩ vala vaĩlĩte. Tũkwĩta ata, by the way? Nyie nĩtawa Martin. Lakini ĩsyĩtwa yu ya usanii ĩtawa Mkuu. Mkuu? Kana Mkuu wa Karamu. Tũisye vaya wathinĩ nĩwe wĩtawa Mkuu. Kũ nĩtawa Mkuu. Ona umĩlĩte kũndũ kwingĩ ningĩ nĩ sawa. Ĩĩ, nĩtawa Mkuu. Na ninyie nandĩkaa mbathi ithi. Ndethanĩsye na ũme asu. Kwoou kwa ũkuvĩ ninyie director, music director wa Rolling Tunes. Oh, Rolling Tunes, nĩwe director. Yes. Vau nĩwandĩkaa. Okay. Twĩambĩle o vandũ. Mkuu asyaĩwa ngalĩko syĩva, yani aku asomea va, nĩ ata mũndũ na maisha maku ata? Nĩsyaĩtwe yu vau na vetawa Watuka. Mũtumĩa wĩtawa Anton Kĩilũ, na inyia akwa wĩtawa Angela, yu nĩ late, anatũtiĩte 2020. Oh, pole. Na nzomee Kathonzweni. Actually, family itũ nĩ ya anamuziki. Yonthe? Tata nĩ a music teacher. Nĩwe ũnzomethetye. Yu te anini, te ana, te kĩwathi, ĩ family yonthe, ala tũsyaanĩw'e. Nũnyie mũkũũ. We nĩwe mũkũũ? Nyie mũkũũ kũu. Ala angĩ onthe makwatĩe onthe? Mambatĩe, na onthe. Onthe nĩ mainĩthasya. Nĩmaandĩkaa? Nĩmaandĩkaa wathi. Asi? So, yu ĩthe akwa aĩ, kwa bahati nzeo, aĩ mwalimũ vala nasomea primary. Ĩĩ. Na apromotiwa nũndũ wa wathi ũ. Athi Kathonzweni. Ĩĩ. Nakwa neeka class 8, naĩ Kathonzweni. Ĩĩ. Na nũndũ nĩwe waĩ music teacher, nyie na choose music as a subject. Nũndũ ĩtasakũa. Oh, nĩ ĩvinda yu? Ĩĩ, ĩvinda music kwĩtinanga. Ĩĩ, ĩvinda, okay. Music tene nĩyekawa primary. Ĩĩ. Na yasyoka ĩngĩ yoka wĩsa kwĩthĩa yu secondary imwe syĩka ta ĩsomo ya ĩla metawa examinable subjects. Ĩĩ. Form 4, lakini auto ũka choose ĩla wenda, either ĩvinda yu yitũ yaĩ wachoosea either home science, music kana woodwork. Oh, katĩ wa isu itatũ. Itatũ. Nyie neeka music. Ĩĩ. Na nũndũ tata nĩwe wasomethasya music. Yu na taĩ kũewa kuma tene. Ĩĩ. Iko naenda ũnovalũka. Ĩĩ, aye, na nauma vu ĩndĩ, nyie naendeea onetha na courses. Nĩnaendie Nairobi University mwaka wa 1996. We, yani ũnenia 96? 96, naĩ Nairobi University. Ndika program syĩtawa distance learning. Na neka performing arts. Ĩnaweza kwĩtha na major ne music. Ĩĩ. Kwoou yu ũsu nĩw'o uma wakwa. Na ĩndĩ kũ practice ĩndĩ, kwinĩthya makanisanĩ, kwinĩthya choirs. Na ĩndĩ o syĩndũ ingĩ syĩtawa workshops sya music, Kenya Music Festivals, kwĩ ala masindano ma masukulu. So, syĩndũ isu syonthe. No ngũkũlye, wamanya ata kana no winĩthye, by the way, o ta mũndũ? Nĩ sawa, wambĩa asyai maku, kyaũ, your daddy, lakini wamanya ata ta mũndũ? Nĩ kana wĩse ĩthĩla vuvu wĩ ndatĩkanĩ nũtũĩ, kwaendie ata? Yu nyie, nĩwĩsĩ yu nĩ mũnini. Nĩnainaa. Ĩĩ. Na nĩlilikanaa nĩnainie class kyetawa class 33. Yu kũ nĩ kĩva? Class 33 kyaĩ kya eĩtu athei. Oh. Na yaĩ primary. Na nainaa nĩ kamwana nĩ nyoka. Oh. Mo twĩlĩ tũmekĩe tũtonye o nakwa nĩkĩe kĩnasa. Na mwalimũ wetawa Mister Chongo aĩ wa Kathonzweni B Primary. Ambĩa kĩlasi kĩĩ ti kya eĩtu. Namwĩa, "Mwalimũ, ninĩte kĩ?" Angũlya, "Na wĩna wasya wĩkũ?" Namwĩa, "Nina soprano." Na naina soprano yaĩ nzeo mũno, nainĩte soprano nzeo, ũkesa kwĩtha ndivathũkany'a ũguo, nainĩthyo ũndũ wa ndaĩ ũvathũkany'e kana wa wasya wa mwĩĩtu. Kana wa mwĩĩtu. Ĩĩ, na yu ĩla ĩtawa passion, kuo kwenda. Yu neana na kĩu. Na nũndũ yu ĩthe yakwa aĩ music teacher, naweza kwĩthĩa mũsyĩ tĩ kwina. Titanamba ũkoma nĩtavoya, na tiyamba kwina wathi ĩndĩ na titanisa tikakome. Ai. Ũu yu nĩwona yu numĩte nthĩ. Ĩĩ, ti kĩndũ na kĩla wanga kativũi kya kũthela mĩtũkĩ. Kana kya mbĩlwa vandũ. Nambĩĩe nĩ vaaya nthĩ. Na ito ndĩtambĩla ũu. Amwe, maybe ve mũndũ wa kũcoach anything. Ũsu wangĩ maikwĩa, "Nganya nĩwandetheeisye." Of course, nengĩ, nĩwĩsĩ tauma na teana, wĩsĩ yu wĩ mũnini, nĩwĩsĩ wĩvulanĩte na syana ila ingĩ sukulu, lakini wĩsĩ yu weana yu nĩnooka noosa music ta subject. Na noosa music ta subject, yu naendeea yu kwĩtha ndi interact na other scholars ma both lecturers na kũsomethya. Na nĩnzomethetye nye for some time na ngasomethya music as a subject. Sukulu, o ma primary na secondary o Ilovi. So wesa kwĩtha yu nĩngũ interact. Na wĩsĩ yu interact na andũ aa yu nũwĩtha na role model. Of course, ĩthe yakwa nĩwe role model wa mbee, nũndũ nĩwambundĩisye ũwathi, both theory na practicals. Na ĩndĩ yu kumĩla vu, na netha na other yu, nĩ sukulu, ila no college, nini, my lecturers, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ĩndĩ yu wĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa thesis. Nĩngũlilikana nĩninaa yu mbathi mbingĩ sya kĩthĩo. Ona ii nĩvundĩsye rolling tunes. Nĩ ila syĩtawa tũla tũ folk songs twa tene. Tũla twa tene twa ĩmwe. So, nĩwĩsĩ yu wĩ university ve syĩndũ mwaĩle kumaalũka. Ũkeka alĩ, ũka inquire kuma kwa andũ ala ma tene. Wĩthe na either nĩ paper ũ write. Na iwe ũthe ata wathi ta, "Kĩveti ũkũvanda manga, manga me mũlavano." Yu wĩthi kwa kĩveti kĩkũũ mwĩe, "Mwaitũ kwenenda wathi ũla mwainaa kwene ĩvinda ĩla mwaendaa kaũnĩ, kana wathi ĩvinda ya nzaĩko ĩ, kana ĩvinda ya sherehe na sya mwainaa mbathi syĩku." Yu wĩsa kwĩthĩa ĩvinda yu nĩnamanya syĩndũ isu syonthe. So nĩana yu ndi consult na nĩsĩ. Until yu nooka kũmanya ĩ, okay, mũndũ wonia nĩ role model ũndũ wakwa, nĩkwĩthĩwa wambundĩisye kĩĩ, kana nĩwandavisye katika research yakwa ya paperwork, nĩ ve kĩndũ neeka, you know, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Okay. Yes. Sawa sawa. Na yu tũke vaa kwa Rolling Tunes. Ĩsyĩtwa yĩĩ vauma vathi? Rolling Tunes, yeah. Tambĩĩe 2016. 2016. 2016, yeah. Twambĩĩe ũu. Yu group ĩyo yonthe, na aini ma kwaya kanisanĩ. Nĩ andũ mamũkĩte Ngai, ti andũ tũkĩte tũkomana ũu. Nĩ andũ maendaa kanisanĩ, nĩ avoyi. Vau twĩ na mũvoyi. Ve mũndũũme ũla ũtũngamĩe discipline. Nĩ tũkũka vaa, nũkwĩtavania ĩsyĩtwa etawa Dickson. Nũvoyaa na aĩle ũvoya, ũkesa kwĩw'a, ĩĩ, kweli mboya ĩsu nĩ. Kwoou yu ithyĩ twĩ na umo wa kanisa. Apart from kĩla mũndũ aumĩte o maũndũnĩ make, na kĩla mũndũ ethaa na maũndũ make. Lakini ya mbee takomanĩie, taendie Mombasa ta kwaya. Kwaya va kanisanĩ Catholic, va cathedral. Na yu tathi masindanonĩ ma nationals. Maĩ vandũ vetawa Shanzu Teachers College. Na ĩvinda yu vaĩ o aũme aya. Na tooka tauma yu, tauma masindanonĩ. Moka takũlany'a ĩndĩ. Aũme aya, yo kaĩ no tauma Mombasa ĩ. Yo yu wini ũwĩthelile ovu, nũndũ tĩkakomana ĩngĩ o wa kyumwa, no tambĩĩe ũndũ. Na ila tavangie tambĩĩe ũndũ, yu ve syĩtwa mambĩtanĩasya nakwa. Yĩtawa bendi ya matũ. No ve wathi maina wa, ndiũlilikana nesa, lakini maina alafu measya mbandi kuu ya matũ, mbandi ya matũ. So, wesa kwĩthĩa nĩ ta lainĩ ũsu wa mbandi ya matũ, lakini twoona ĩ, ndienda ti associate ĩ mbandi ĩno nakwa. Nũndũ syĩtwa yakwa nyĩtawa Martin. So matũ. So, tasya nĩtũmanthie syĩtwa. Na teka research. Teka ĩla ĩtawa search, kenda wĩsa kwĩthĩa vai andũ angĩ tiketha kwĩthĩa ndunianĩ, nũndũ ndoto yitũ ti ya vaa Masakũ, ti ya Ilovi, ti ya Kenya, nĩ ya nza. Kwoou wĩsa kwĩthĩa ĩla nĩ products sitũ, tu vai ĩsyĩtwa ĩngĩ yũkongana. Ona ĩmwe ĩla tũ register kĩkundi. So teyĩta Rolling Tunes. Na rolling na tunes nĩ masyĩtwa elĩ tofauti. Rolling, yani kũroll, ti roll, yani taĩle ũvikĩa kĩla category ya andũ. Nĩtaĩle ina mbathi syathima asyai, wĩse kwĩthĩa nĩtaĩle kwina mbathi sya attract mũika, nĩtaĩle kwina mbathi syo sya kanisanĩ, nĩtaĩle, so i tunes yu. I tunes nĩsyo isu. Kũu teyĩta Rolling Tunes. Yes. Na yu twĩsyoka vau mwesililye ata, by the way? Na wathi wenyu wa mbee waĩ wĩva? Ũtwĩlika kwa ũliku kabisa. Tũndũ idea syo nĩ kĩndũ kya mbee, ya mũndũ ũmwe. Nyie, yu nyie. Nditw'ĩka nguluvu ĩĩ nĩtũũka kũform. Naĩ nambĩĩe mbingĩ. Na nambĩĩe mbingĩ, eka yu sya kanisa, eka makwaya ma kanisa, kwaya sya kanisanĩ. Ĩĩ. Nĩnambĩĩe kĩkundi kyetawa Machakos Master Chorale. Ĩĩ. Nyie ninĩte Kayamba Africa. Nĩ product wa Kayamba Africa. Mũno. Vai mbathi mbendesi sya Kayamba. Namũka ngathamba mao, nzanũe nzw'ĩĩ, na ndiela mbwa. Isu mbathi sya Kayamba. Na itako, nengi na nithe ndaandĩkaa mbathi ĩ, tia contribute katika Kayamba Africa. Mbee yetawa Kayamba Africa. Na tũkataana. Nũndũ wa yu, nĩwĩsĩ ila interest. Na nũndũ nithe tiandĩka imbathi. So ĩsa kwĩthĩa mũndũ ũla yu wokie na idea, so ĩsa kwĩthĩa yu nũkwenda run away na yĩsyĩtwa yĩĩ. Na taana. Amwe mathi meĩta Kayamba Roots, angĩ Kayamba Fiesta, ayangĩ Kayamba African Beats. Nyie nalilikana ũvonge ũla wa Kayamba African Beats. Na taendelea na kũndĩka mbathi until nyie nauma Ilovi. Ĩvinda ya devolutions yambĩĩa. Na nooka Masaku. So nooka Masaku nambĩĩa kĩkundi kyetawa Machakos Master Chorale. Lakini kyu kyavulene. Kyaĩ aũme na aka. Na vavika vandũ noona kĩtoo ngathima. Naweza kwĩthĩa vision ĩla nĩnayo. Vai mũndũ vu ũmĩene, a majority. Ala taĩ vo, ve ũmwe wĩ vaa kĩkundinĩ kĩĩ wĩtawa Kiara. Taĩ kĩkundinĩ kyu kya Machakos Master Chorale. Weza kwĩthĩa yu nĩwa buy that idea, naweza kwĩthĩa nĩwĩsĩ kĩla ngwendaa. Naweza kwĩthĩa we mwini, nĩ mwini kuma tene. Na nũndũ wa kũvulana, weza kwĩthĩa yu, aka saa ingĩ nũtonya kwĩthĩa yu, ve amwe meũka na attitude ona, ũkona nĩ ta makosanie, kana chao. So, yu nĩ ta mwalimũ, weza kwĩthĩa yu ngwenda inĩthya, lakini yu, nũndũ no elĩ. Soprano elĩ, alto elĩ. Na tena atatũ ũu. So, weza kwĩthĩa aya nĩ makosanie mbene. So, makosana weza kwĩthĩa yu ndinĩthya. So, nona yu kĩkundi kya kĩvulene nĩkĩtha na thĩna. Noka nambĩĩa o kĩngĩ, wesa kwĩthĩa kĩu move. Kĩĩ nĩkyo kĩna move ĩĩ. Kĩĩ yu. Kĩĩ yu kya Rolling Tunes. Nũndũ tavangie twĩ na ũme athei. Ĩĩ. Oh. Actually, yu nũkĩtongokela vu. Tavanga yu. Wacha tukue wanaume. Nũndũ aume yu. Vaila titakomana ithe, tikavanga tũkomane ũtukũ. Tũkomane ti kũndũ kũna. Vai mũndũ kũkũlw'a ĩ. Waĩle ũkoma kwaku kana syĩndũ sya, at least. It's more, ĩkavanga kũte yu tĩvulene. Na that is how tĩtambĩtye. Na wathi wenyu wa mbee mũtungie ata? Nenda ũmanya tu mũno ũtungi ũndũ kwaendie. Mbathi sya mbee, ve wathi wĩtawa Ng'ombe Twatee Twamina nũndũ wa wendo. Tũwĩtaa Mũtumĩa. Ve wathi ũngĩ wĩtawa Mwĩĩtu Ĩlele. Ũsu nĩ wathi wa ũkathĩa. Sio vo katĩ ya YouTube. Wa ũkathĩa mwĩĩtu mwanake ũkwenda kwĩvaaw'a. Aya, ve ũngĩ wĩtawa Kasĩlĩlĩ. Ve ũngĩ wĩtawa Mũsũĩ. Yu isu nĩsyo mbathi ila sya mbee, lakini wathi ũla yu, isu na ivundĩisye ĩmwe, kenda ta itai record. Kũu syaĩ mbathi ina, I think mbathi ina itano, katika isu naweta. Na ĩndĩ twoka tambĩĩa kwĩtha na mbathi ingĩ ũu tũkĩte mpaka ũmũnthĩ. Na ngũkũlye, nĩkĩ mwamũie kwina, nĩwĩsĩ twathi tũnewie twingĩ, nĩkĩ mwamũie omenja na kĩthĩo, by the way? Ũtũelesya kwa ũkuvĩ. Andũ aingĩ wĩw'a mayina, sana sana, wĩsĩ yu ti, nyie, kĩkundi kĩĩ kitũ ti single artist. Yu ta ũndũ wa Mielo, kana Kativui, kana wa Bisengo, kana nĩ kĩkundi kya ũme. So wini witũ wĩ kĩvathũkany'o. Because ithe tũtũmĩaa vocals. Saa ingĩ tinaa na kanyw'a. Tũtotũmĩaa backup. Nũndũ ĩtonya ũthi vandũ vena kyathĩ, nũndũ ĩtendaa syathĩnĩ. Tĩkewa tika present. Na sitima ithi. Ĩtaĩle ũkilya, tĩyaĩle ũkilya, ĩtaĩle ina. So, yu mbathi sitũ tibesĩte, one, akili ĩla taĩ nayo mbeenĩ yaĩ ya kĩthĩo kitũ ta Akamba. Ũkathi Kĩkũyũ wĩthĩa mayina Kĩkũyũ. Ũkathi Nzaluonĩ Mbalũyanĩ wĩthĩa mayina makejivunia culture ĩla yoo kana kĩthĩo kĩla kyoo. So ithyĩ tavanga tyambĩĩa na mbathi ila syaĩ sya tene. Kenda wĩsa kwĩthĩa nũndũ nĩtoonie ve yĩima ĩtatapĩwa mbathinĩ isu. Na tyosa mbathi isu, tĩyĩ arrange. Kana ndipanga ũndũ ũngĩ. Na ve mũtumĩa ũmwona vaa wĩtawa Mũnati mũseo mũno kwa tũndũ tu. Aende kũka akambĩa, "Mwalimũ, nenda, nĩna ka melody, na imbinĩa. Yu enda ũkekĩe mawasya." We ndesĩ kwĩkĩa mawasya, lakini aĩle ũmbinĩa kawathi kana ka melody akambinĩa. Kwoou nĩtendie kũti base issue itũ na vala tumĩte. Na ĩkyo ve wathi ũsu wa, "Mũsũĩ, mũsũĩ we ũsũĩto wĩmbĩa, wĩmbĩa, Wĩmbĩa mbũi syĩ ngelekele syume va. Na wethukĩĩsya wathi ũsu wĩ na deep meaning. Ti ũu, mbivite, mbivite. Ũsu kwĩw'a mũndũ, ĩla wĩw'aa mũndũ akwĩa mbivite. Yu nĩwaĩle ũkũlya kũvivitwa ĩ kwaũ. Lakini ũkakũlya kĩveti kĩkũũ nĩkyaĩle kũtavya kũvivitwa ĩ kwaũ. No. Mũsuĩ nĩkwĩta ya ngima ndwĩtĩke. Nĩwendete syĩtwa ya ngima. Ĩla wĩ kama Makueni. Ve syĩtwa ĩla yaku wĩtawa ya ngima, ya Kĩkamba, ĩla weetiwe nĩ inyau kana ĩthe yaku, kana asyai, ĩla wasyaiwe. Kwoou nene kĩthĩo kĩu, tiendaa syathĩnĩ ta ina mbathi sya mũthemba ũsu ũkona iveti na atumĩa mokĩla. By the way. Na ĩndĩ ta, ve wathi ũngĩ wĩtawa Kavũlĩ. Kavũlĩ nĩ wathi, nyũnyi syĩ mbathi. Nyũnyi. Kwakya saa 11, ndũlea kwĩw'a syambĩte o mĩambĩle. Syĩthaa iina. Na ve wathi wĩtawa Kavũlĩ tu, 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 tu. Ũkethukĩĩsya ĩvũĩ, ve ũndũ yambaa. Ve vandũ yambaa. Wĩa. Yu ve wathi wĩtawa Kavũlĩ, ithe tina. Kavũlĩ tu, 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 Kavũlĩ tu, tu, tu. Na ve vandũ vasya, thũthũ. Yu vau, tiki ndeto sya thũthũ, thũthũ, thũthũ. Nona? Yu mbathi isu. Na ĩndĩ yu, o tiendelee nũndũ no mpaka tũketha ti a bit diversified tikethe Ũkambanĩ, nũndũ tũtonya kwĩtwa kũndũ kũngĩ. No mpaka ũkesa kwĩthĩa nĩtũũthi o tikethukĩĩsya, tikaina mbathi sya andũ angĩ. Nũndũ tikethĩwa alusi ya Mbaluya. Tiithi kwina Kĩkamba kĩthei ku, no mpaka tiketha na mbathi o nasyo syũmatacha. Lakini 80% nĩ mbathi ila sitũ ta Akamba. Tũke vaa wathi ũũ wenyu mũkwasya tũnywe nzovi kũ? Yes. Tavie tune kuimbia. Mlifikiria nini? Ona nanavikia wathinĩ ũsu. Ve wathi tambĩe naw'o. Katika ila na ũtavya. Wĩtawa Nzele. Nzele. Actually, nzele nĩyo yũkasisya kasamũ kaa. Oh, okay. Kaa nĩ kasele. Na ve kangĩ kethaa t-shirt-inĩ ĩsu itũ. So, nzele kwa Mũkamba nĩtũmĩkaa kwa kũnywa ũsũũ. Nĩw'o. Nĩtũmĩkaa kwa kũathima. Nũna ũla kwa kalũvũ mekĩaa, ũketĩĩa nthĩ, ene kasya makundĩe vau. Ene, makundĩe vau. Ti ila siwĩw'aa atĩ ũndaka yu kũndũ ũkethĩa atĩ njoma. O atĩ ila tũla tũsukũ twa tene twethwa twa malo. Nzele mbene. Nzele mbene, ila ya kĩthĩo. Ĩĩ. Yu nzele ĩsu nĩyo brand yitũ. Ta Rolling Tunes. Na nzele ve wathi ta tũwĩtaa nzele. Wina, yu, eko tini oyu. Ve ũla ũtainĩte mbeenĩ wĩtawa Mwimbata ũkĩ nĩkĩ, mwimbata ũkĩ nĩkĩ, na nĩona ala angĩ mausũĩtyo nzele. Mwimbata setup ya vandũ tathi andũ meũtana. Na nĩ wathi wethĩa anyanya, lakini nĩ ta meũkũtonea. Ĩ lugha nĩ ĩsu. So, ũsu nĩ wathi woki. Until yu tooka yu ũyũ wĩtawa mbia. Tethĩa yu nĩ taĩle ũthi a bit more nza wa Kenya, kana tikitha teo Kenya, lakini wesa kwĩthĩa nĩ tũ reach now andũ ma nza. Na wasisya yu issue ya, ithyĩ tũsyĩtaa mbũkĩ, issue ya mbũkĩ. Andũ aingĩ nĩmosaa ũkĩ ta o kũtana, na angĩ mayũtũmĩa naĩ. So katika wathi ũsu, nũndũ ve wathi ũngĩ tũkĩte kumya, ta ila ũngĩ no tũmũtavya. Yu wathi ũũ wa In Heaven There Is No Beer. Nĩwainĩtwe tene mũno nĩ mũsũngũ mũna. Tene mũno pyũ. Ũũ wainĩtwe mũsũngũ. Ĩĩ, tene, lakini we ainĩtwe, ũũ nĩ mũndũ mũtonya kwĩtanĩthya. Oh, ĩĩ. Na ithyĩ tavanga, wathi ũũ, navanga no tũwosie na tĩtha na touch itũ. Ĩĩ, ta Rolling Tunes. Ĩĩ. Yu wathi ũyũ ũmũnthĩ. TikTok. Ũu, ũkalika TikTok, wĩkũna one, two, ndwĩlea kwĩthĩa asũngũ. Ĩĩ. Mosete, makekĩa vu, kana chao, imejaa kila mahali, kila vandũ. Ĩĩ. So, na nũndũ katika ku, wendeka mũno nũndũ saa ingĩ asũngũ nĩmendete o starehe syoo and all that, o tondũ Africans, na tondũ Kenyans, na tondũ Akamba. Nũndũ ũkĩ nĩ part ya kĩthĩo kitũ. Ĩĩ. As long as ndũũtũmĩa ũkĩ naĩ, nũndũ nĩngĩ ndũnenganae ona mwĩĩtu. Ĩĩ, ĩĩ. Na ũkĩ ndwĩ o Mbivilianĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yesũ ndavĩndũie, yatw'ĩka mbinyu. Mbinyu, na yatw'ĩka na kwanza ĩno kwanza nĩ mbeange wa. Nĩyo yĩ mbea. Kwanza ya, ĩkashike. So, you, beer. In heaven there is no beer. That's why we drink it here. And when we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Yu vaa ve rhyme, kĩndũ kĩtawa rhyme katika mziki. Waisya, in heaven there is no beer. That's why we drink it here. Nene beer na here. Yaani, su no usanii. Then twoka tasya ĩ. Yu wathi ũũ, naitũ ti ũkũne sitima ĩ. So, ve lugha titũmĩaa. Ti ũpindwe tiwĩkie design yitũ. Tasya, ku ĩtunĩ kũyingwa mbũkĩs. Nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Kana nĩ, that is why we drink it here. And when, na yĩla tũkauma kũũ, anyanyae maitũ makanyw'a mbũkĩ sitũ. Nona? So, yu wathi ũsu nĩwĩkimĩte ũhit. Because the simplicity yaw'o, na ĩndĩ tosa ta fuse. Na kenda wĩse kwĩthĩa yu ndũvikĩte vu, tethĩa tete kĩla Kĩkamba kitũ kya na mũyo ndwalasya. Nĩkwĩthĩwa yu nĩwa wĩ kasovi mwĩ. Na nĩwatũmĩa twĩndũ tũngĩ twa syĩndũ ingĩ, nĩwa pe mbũni. Na ĩndĩ ta develop wathi, waikumĩla ĩndĩ, ũringo, ba, yo, isu nĩ ila syainwa tene. Eumbe, eumbe, eumbe. Kana tũtina twĩ Yes, aini. Yeah. Okay, challenge ila mwavĩlĩla ta andũ? Challenge, of course, yĩthaa vo. Nĩwĩsĩ yu tate yambĩĩa, pe issues sya capital. Kwamba ũmantha mbesa. But yu aũme aa, ithyĩ tavangie. Nũndũ nĩtĩsĩ kĩla tĩkwenda. Tithe ti patient. Tikethe ti na haraka ya kũmanyĩka. Tithe ti patient. Na tiamba kwaka brand itũ. Ta Rolling Tunes. Wĩsa kwĩthĩa syĩtwa ya Rolling Tunes yawetwa vala yũwetwa. Andũ nĩmesĩ, asu naume mavana, kana makũnaa, kana kĩndũ kya mũthemba ũsu. So, tambĩĩa Rolling Tunes. Na yu issue ya kĩĩ kya nĩ kwĩthĩwa already twĩna ĩsyĩtwa. Pe challenge ila sya kawaida ta isu sya mbesa. Lakini ta ũkatasya ĩ, tiyĩtha na wathi ũmwe kana ilĩ itatũ. No mpaka tambe Yeova kavyũkũlĩ. Tithe na mbathi kĩkwa, mbathi mbingĩ. Wĩse kwĩthĩa twĩna mbathi mbee wa 10, 12. Yu ũmũnthĩ twĩna mbathi vakuvĩ 30. Oyu, ithyĩ. Ndatĩka nĩno twĩ. Ithyĩ saa ii. Mwĩna mbathi mbee wa 30. In fact, yu nye, ndiũka vaa studio numĩte, ndiũka vaa studio ĩno yu. Ndiũka vaa Mũtongoi, numĩte studio ĩla tũrekodia. Kũrekodi wathi. Niendee na program wathi nũndũ twĩna recording ũnĩ ya mbathi syana itatũ. Itatũ. So, isu, wena yu, kyunyasya kya kũmĩĩsya, na tetha na mbathi, na tavika kwĩtha na mbathi, ĩndĩ yu wesa kwĩthĩa yu at least no tikata. Lakini yu wesa yu paila issue sya mbesa, wesa kwĩthĩa no tea finance we mũndũ. Natoa pesa, tukumya mbesa mũvuko, tikaitĩka studio, tika record, na ti market, tithika na tika, tai o vava ve vinda president wetu Abiado, waiva, na tendete kwa radio. So, nona, yu Mũtongoi is part of us. Niko, ni amwe katika andũ ala matwakĩte. Yu nona, yu patience yesu. Yu ketha taetha ndina that patient, imanyĩka. Na ti mwitwalika ĩngĩ kana kuma ĩvinda yu takũnie syĩndũ naĩ. Wĩsa kwĩthĩa yu tĩsa ikata. Tĩsoma. So, patience, yu challenge kĩmwe nĩ finance, which is okay. Nũndũ no mpaka tĩkambĩĩa vandũ. Challenge kĩla kĩngĩ nĩ kĩla mũndũ ena maũndũ ala make, apart from kwina. Kũu nũtonya kwĩthĩa sula tĩna practice. Ve mũndũ ũna ndanoka, na yu ta mwalimũ nye, ta nĩ the director, wĩse kwĩthĩa yu wasya wa tena ndũnokwa na mũndũ nomwe. Nũndũ wa maũkwatanu. Sio ũngĩ ũyĩthĩa, kũu wĩse kwĩthĩa ĩla challenge ya wathi ũitw'ĩka nũcompletika. Sio no challenge ũla twa kawaida, nũndũ nĩ kĩla mũndũ ena maũndũ make, apart from wini ũyũ. Lakini nĩtũwosaa kwa maana mũno. Kũu challenge ila ingĩ nĩngĩ, tyo wĩsĩ, ta audience yitũ yu, nũtonya kwĩthĩa ta na social handles sitũ sya Facebook, kana kya wĩsa kwĩthĩa vayo comments sya, ve andũ angĩ, kĩla, vai andũ mendeaa andũ ũseo, nũtonya kwĩthĩa andũ angĩ meona ĩ, vai vandũ tiendete, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini tũyũmĩĩsya syĩndũ isu syonthe, na tĩasya, nũndũ tietĩkĩli, na ĩtĩvoyaa. Every practice yitũ twĩkaa, tambĩaa na mboya. Kaũndũ nesotia. Tambĩaa na mboya. Ĩĩ, na mũtumĩa ũsu ona nũkuo ũndũ kũvoya va. Tambĩaa na mboya na timi nasyo. Tiambĩa nũndũ nani waisye, mlianza kwa mwili, kwa roho, mkamaliza kwa mwili. Ĩĩ, tambĩaa na mboya nũndũ ĩtĩsĩ vala Ngai ũtumĩte, ta Rolling Tunes. Na tiendete vaasa. Nĩmũkũlye, wĩsĩ wambĩa mwĩ mĩnaa. Nĩkĩ, yani, nĩ nyaũ kyatumie mwĩtha na vinya ũsu watembea ta mĩnaa, ona mũkakwata, nĩsĩ ve mĩrembo yĩthukĩĩsye, mwĩtĩkĩle mũjoini. Yu, Ngewa ĩsu ti ngeni kwitũ. Ti ngeni. Nũndũ nambĩĩa na kwĩa experience ĩla nyie naĩ nayo mbeenĩ, ona Rolling Stones ĩtanamba ũka into place, ĩtanamba ũka. Pe challenge na maĩte na ũme. Nyie avakwa nũndũ nĩna experience ĩsu. Pe pano ndenda tilika. Naweza kwĩthĩa namo amwe. Ĩ idea nĩmeũmĩbai. Mafans asu methaa vo. Na ona angĩ tendaa syathĩnĩ namo. Na maithi ĩla tũ perform, maisunga. Naweza kwĩthĩa namo nĩmeenda timalikye nguruvunĩ. Kana makasya, "Ndeke tĩ dancers menyu," kana tĩkasũngĩa ava, okay. Ithe ti thĩna achu. Kĩla kitũ nĩ principles sitũ na katiba kaitũ. For now, until ndĩsĩ ĩla ĩvinda yĩkavika. Ti mashelvea kana tika nĩ mafans maitũ. Na there are so many. Ti na ingĩ mũno. Akala mendaa kũlika kĩkundinĩ kitũ. Lakini tona the moment tĩsa kũlikya gender ĩngĩ, nĩvatonya kwĩ nĩtĩtha na go slow, kana nĩ matambya maitũ, ũndũ tĩendete, nĩ meo slow. Nũndũ nĩwĩsĩ ngewa ya vandũ valika, nĩmo ana aka, na itũ naa, nĩtathi o kũndũ, nĩtakũna. Wĩsĩ yu tathi kũndũ, tikũna maũndũ maitũ. Ta ũme. Ithe ona tiketha, ti ovu, tikekata, ti ũkũlania. But the moment yu tambia ũlika ivũthya, kana cha, it's either nĩmanthe nguruvu ya aka athei, nĩmainithe meoka. Meoka, na ũme meoka. Na ũme meoka. Lakini kĩũvande wa Rolling Tunes, sisi ni wanaume tu peke yake. Na ngũkũlye, ĩndĩ nĩ wasũngĩa ala lakini ũtasengila yaku. We na family na wathi na kutembea maybe na ũtukũ. Nĩwethaa thĩna kidogo. Aye. Wĩsĩ yu takwa yu nyie nĩ mwanamuziki kuma tene. So, mũndũ w'onthe ũ associated nakwa nĩwĩsĩ my background. Na as long as syĩndũ, ndũkũna syĩndũ ivithaĩ, kũve thĩna. Nũndũ wĩthaa wininĩ wĩthĩaa ve mathĩna kidogo. Of course, wini wĩ mathĩna, wĩ maũtatwa, na wĩ kyaũ, na ndeto mbingĩ sya ngania maendie kũna, kana taumya video, ndionekana asunga na videonĩ. Isu challenges ila sya kawaida. To the, ithyĩ nĩtĩsĩandĩlĩa. Isu nĩtwĩandĩlĩa. Na ũseo wa kĩkundi kitũ, andũ asu ona family syoo na andũ very understanding. Nũndũ yu ta video ila situmĩte, wĩthĩa ũtisunga ona akavu, but it's a video. Nĩ video tu, lakini vai mũndũ waĩle kũka ĩ, kana kyaũ. Nũndũ ĩvinda ĩla tekala, keka pe kĩndũ kya mũthemba ũsu kĩtonya kũ affect families. Tĩĩthavo yu. As a group, tĩĩthavo. Lakini nũndũ naitũ taisye, ngewa yonthe ya family kĩkundinĩ kĩĩ ndĩvo. Tũikaete mathĩna maitũ kyaũ kĩkundinĩ, ma kũla tumĩte kana kyaũ. Ĩla nĩ mathĩna makwa, family yakwa. Eka nĩ handle ya kyaũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Namo, wĩsa kwĩthĩa namo ĩmesĩ. Kĩĩ nĩ art yitũ, kĩĩ nĩ kĩnengo kitũ, kĩĩ nĩ asset. Nĩkwĩthĩwa anytime from now, mwĩsa ũtwĩũla mũingo. Na kotile othi naku. Kotile okũnenga ka through pass ka kwei. Tũsembe. Tuona andũ vaya mitandaoni ma Germany kwanza menda ũvanga maũndũ maingĩ. Kana mbosi cia SMS kidogo va. Kana wĩsa ĩthĩa ningĩ mina isu ingĩ nayo nĩyoka nĩtwaina kidogo. Yes. Ĩthĩa ningĩ namo nĩmatanĩthya mashabiki. Ĩthĩ nĩ ĩkũlyo yĩva wenda ũkũlya mũnaa ũnũ? Nĩ ĩkũlyo yĩva wenda ũkũlya mũnaa ũnũ? Ĩla wĩsa ĩthĩa ningĩ nĩwatũsũngĩa. Mũndũ kwĩtwa Jamaica the Shakahola Survivor. Wĩ sure? Injo taũme asu ĩ. Makatukĩwa kũndũ. No makome mĩtĩnĩ, but mwĩna mĩtoto, ve kaliso. Mũndũ kwĩtwa Mwisuko wa Kaleli. Thank you sana. Na yu mũkũlye kana nũkwenda branch ya Nairobi, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Ngutwa Mbandi Chosi mwene, thank you sana. Ĩndĩ, very important, vau kwa ũmĩĩsyo maũndũnĩ. Full support, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Patrick Nguma Muna. Thank you sana, mambia vaa twĩkoma mwavinga mina. Thank you sana, ngethesye Ilele host ũsu wa Makueni, amũkwete weni nesa kabisa na nzele ndikole. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Patrick Nguma Muna. Ĩndĩ vaa ĩmwe kwa ĩmwe kuma ngalĩko sya Murang'a, thank you sana. Ĩndĩ mũndũ kwĩtwa Amuli John. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Shadrack Musyoki. Thank you sana. Kyamu kyambĩte. Thank you sana. Enda by the way, wĩsa ĩthĩa ningĩ at least nĩtwaetwe minaa ĩsu. At least ningĩ nĩmatũbamba kidogo. Nũndũ nĩ andũ. Ĩthĩa ningĩ nĩtweew'a nesa. Okay, sawa sawa, thank you sana. Ewe mũnawa, nũtũsũngĩa. Nũtũsũnga kawathi kau welele mena ĩla. Ai, cholo. Me cholo. Uko sawa, me cholo masongwe. Okay. Sawa sawa, director, watupeleka nayo, ndwĩka nayo, by the way. Sema yako sawa. Ilete mena isingi. Glory ya Wanza, vamwe mpaka mwisho, kethya mkuu sana. Na mkethya. Aketheka. Okay, sawa. Dante Mwakis, pia, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Ngutwa Mbandi, Chosi mwene. Very important. Ũkwa aumisyo maũndũnĩ aĩ nĩ full support. Dante Mwakis, kama kweni mambos, poa sana. Ũla ũngĩ nũ Gloria Wanza, twĩ vamwe mpaka mwisho, kethya mkuu sana. Wacha nĩwaketheka kabisa. Is it director Rambo kwĩkalĩ kana mũndũ kwĩtwa Rogers Fadinez? Thank you sana Benedict Nziwi. Ule Veronica Munyiva kwa koma. Okay. It is Danny KE Vasha. Thank you sana mũndũ kwĩtwa Ani Kale Katina. Mbindi kĩambĩte nesa. Ani Kala Ketina. Ketina. Okay, kishabiki. Kikuyu. Okay. Sawa sawa, thank you. Sawa sawa. MC Rocky Junior. Thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Rodins Martinez. Thank you sana Chosi Katawa. Mwene ngalĩko sya Emali. Hapo sawa sana, mwĩsũkũe wa Kaleli. Ya mkuu wa karamu angevesie Mũnati. Nĩmũmwona vaa oyu. Nani mwingine? Komo Junior Rolling Tunes. Ehe, wambie ndi aroli, ni rolling kabisa. Tũvakwate moko kabisa. Wĩthĩe nĩngĩ nĩmaumĩla kabisa. Thank you sana. Ama kũnĩkala ka senza. Okay, sawa sawa. Tutafanya hivyo saa hii. Jamaica, Jamaica, thank you sana, mwĩsũkũe wa Kaleli, Patrick Nguma Muna, thank you sana. Ũla ũngĩ nũ mwĩsũkũe wa Kaleli. By the way, nthĩnĩ wa social media mwĩĩta ata? Twĩta Rolling Tunes, isu nĩ YouTube. YouTube twĩta Rolling Tunes, na TikTok no Rolling Tunes, Facebook bado no Rolling Tunes. So, wamina type Rolling Tunes, syĩndũ ila ingĩ zinajileta tu. Twĩta Rolling Tunes. Na in case ũndũ ũtenda namba ya simu yaku? Ĩĩ, yakwa nĩ 0714788663. Yes. Unaweza rudia tena. 0714 757863. Okay. Ndiĩ namba ĩngĩ. Facebook nĩ Rolling Tunes. Rolling Tunes. Ũndũ mĩnayenda mũjoin. Kũve thĩna. Ndinasya mĩtoto, mĩtoto moka tunawafanyia ka audition kiasi, ukatest level sya mũndũ sya wasya vocals. Na timanya kana nĩ mũndũ ũtonya fit. Kwa hiyo it is free with it. Tuona mũndũ kĩkundi gĩkĩ nawe mũndũ mũthithu. Oh. Nũndũ wa ila nĩ stima wa kũsũnga, nĩwaĩle ũsũnga. Oh, yes. Kwa hiyo nĩ kũsũnga. Ila nĩ kũsũnga, ila nĩ kwina. Ũsalũkĩtye vyũ. Wine. Nĩnĩsĩ vaa ve upcoming. Yes. Nĩwĩneenea kĩbenga na syĩndũ isu syonthe. Sijui unaweza waambia nini. Ĩĩ. Nũndũ twendee na ũminamina. Wathi, ndithuthya andũ ala menda kũlika ũpande ũũ. Nũtonya kwĩtha mũndũ kana we ũtambĩĩa wĩ mũnini, kana we, kana nĩkwĩthwa ũkie kwĩtha wĩenda kũkwata nĩ ũndũ ũyũ, ũnaimanga, ndũkeyelekanie na mũndũ. Kana wasye nyie nenda kwina ta Kativui, kana nenda kwina ta Mielo, kana nenda kwina ta mũndũ ĩ Zipporah. Ĩĩ. Ĩtha na mwelekeo ũla waku. Na ũyĩkĩa Ngai maananĩ. Ĩĩ. Nĩkwĩthĩwa yu mũndũ ũla ũkwasa ũtaina, pengine no mũndũ ũla ũtewasya. Ĩĩ. Lakini ĩla nũũneena, na no wine, kana no ũneena, no mpaka ũkĩsa kwĩthĩa, na wĩna wĩto ũsu na passion ũsu. Ĩĩ. Unaweza imba, na ndũkethĩa ĩndĩ na kĩvya kya kwenda kana kũtenda kwĩyonania. Bas. Ĩĩ. Kana nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ. Na ndwĩsĩ. Pole pole, ombola, ombola, na ĩndĩ kũkwatwa maũthuthyo kuma kũla andũ ala angĩ, ũkai ũkakũlya ũkũũ ĩ wambĩĩe, tondũ yu wangũlya, wambĩĩe vaa, kana inyuĩ mũnambĩĩe vaa, mũvĩtĩte maũmũ maũ, o syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ. Na ĩndĩ, of course, kũmũkĩa Ngai. Na sana sana, kĩla ta, ithe kĩla twĩkaa tĩyinaa mbathi syĩ na kwenda kũkava mũndũ kana mĩumangano, aiye. Ina wathi ũtonya ĩthi kwĩw'a na andũ onthe, nũndũ at the end of the day, ndũsyaĩtye vala ũĩ, nũkenda kwĩthĩa wĩ na ngasi ĩũlangangũ, ĩĩ, ewa vala ũĩ. Yes. Okay. Nĩendaa mũtwinĩe tũwathi ta twĩlĩ na mĩnaa ĩsu ĩngĩ. Yes. Na ndiũshukuru sana nũndũ wavika kũu Mũtongoi TV. Karibu. Nĩndonyasya ata nyie. Ĩndĩ kwa ala onthe mwailya nĩ kyalĩlĩmbana, nĩndonyasya ata. Tũmwendete sana, thank you nũndũ wa kwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Aĩndĩ kwa director Tola Makilovu kwondũ wa ũthaũka mbathi. MC Jaboi kwondũ wa camera, Liz kwondũ wa graphics. Na kĩla mũndũ w'onthe vyũ wombany'a kĩlungu kĩĩ vamwe na producer Sam Maunda. Thank you sana nũndũ wa kũmbany'a kĩlungu kĩĩ sana. Nthĩnĩ wa mĩtandao, nthĩnĩ wa page ya nyie nĩ Manthe nĩ Kelĩtu ka Makueni. Aĩndĩ woka, no ũke inbox twanena nũndũ twĩ andũ. Usisahau kunifollow. Kwĩ awani text nĩngũ reply. Na tũisonga na mbee. Monday, redionĩ, kuma mwendonĩ wa saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Kĩla kuma Monday to Friday twĩthĩana ĩngĩ. Na Friday yĩthĩ ĩngĩ, tĩthĩana. By the way, nenda thũka kidogo. Nenda wamba ũtwinioka mwĩmĩ na ĩno yũko. Nani amyolika? Lakini nenda kukwĩa mashabiki bado twĩna mbathi ingĩ tũ release. Ũnĩ kana ũke. Masietele sukĩte moja kwa moja. Ĩkendaweza kwĩthĩa nĩmachangamka. Mũkethanasya? Inenge, maelo. Yaani nĩmũkethanasya mbathinĩ? Mbathi, inenge? Tiaelo ĩla no kũlilikana mũndũ tiaelo kwasya. Kama kuene. Naleva mũyo, baba mwene kĩalĩtwe kwa Rolling Tunes. Yeah. Na producer witũ etawa Odiko. Jamaa mpoa sana. Ethawa Masako. Na mũnenga shout out. Okay. Sawa sawa. Twenda mũtwinĩ o tũwathi twĩlĩ nyie ndilikalikanga. Yes. Kana wĩsaithia nĩngĩ at least tumepotea. Tie vaa mwĩndanĩthĩsya mĩnaa, mĩtoto. Na mwĩmainĩa mbathi ila mendete. Kativange, tivange kũndũ mawasya methaa mailyĩ. Okay, yani yuko ũndũ mwĩvanga. Inenge, ũũ nĩ ũla mũvoyi mũkwĩa. Ngwatia ye. Na Mũnati. Okay. Ũno wewe aitwa Mũnati. Sawa sawa. Kaselile ome. Anenda wĩthĩthya nĩngĩ nĩ mwatũtwaa nesa na mtaratara. Nayo nde yavika kũ. Aya. Yĩw'e nesa kabisa. Kasilili ndiyo kumanza, kasilili. Kasilili ndiyo kumanza, kasilili ndiyo kumanza, kasilili ndiyo kumanza, we kasilili. Mathungi naku ndiyo kumanza, mathungi naku ndiyo kumanza, mathungi naku ndiyo kumanza, we wa mathungi. Twikilya twathia kakautwa, twikilya twathia kakautwa, twikilya twavika ngwasini, twikilya twavika ngwasini, tukewaimwa nĩ ngũmũ twa mwini, tuyua mbu nene vamwe na nzililo, kasilili ndiyo kumanza, kasilili ndiyo kumanza, kasilili ndiyo kumanza, we kasilili. Mathungi naku ndiyo kumanza, mathungi naku ndiyo kumanza, we mathungi naku ndiyo kumanza, we wa mathungi. Akamba matene maisye, akamba matene maisye, hea ũkaetwe mwakini nĩ mbevo, ũkaetwe mwakini nĩ mbevo. Vathũkany'e isese na ilani, kamwene mwa ketawa na kasetika, kasilili ndiyo kumanza, kasilili ndiyo kumanza, kasilili ndiyo kumanza, we kasilili. Wĩtwa Kasilili. No wathi wa Mũkamba. Timwe nĩ wathi wĩtawa Mũsu. Mũsu no kwa mũtumĩa. Weew'aa sengeti etawa Kalunde, na Kalunde nĩ ta aĩ na mathĩna mũno. Ve mũtumĩa ũngĩ weetawa, etawa mũno. Njuki wa Ndela mũkwa ndingi. Mũndũ nĩ wasu. So, Mũsu wĩ, Mũsu wĩ wewo. Mũsu wĩ, Mũsu wĩ wewo, suwĩto wĩmbĩa, wĩmbĩa, wĩmbĩa mbũisye ngelekele syumeva. Na kaĩ, na kaĩ wewo mũsinga ũkyamba, ũkyamba, ngomete ũkyamba, ĩ wa, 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 wa. Ngomete ũkyamba, ĩ wa, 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 wa. Mbivite, mbivite, Kalunde nuwe watwawa, ĩ wa, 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 wa. itike, ingĩw'a mũyo ta ngũmũ sya ĩnĩma mũyo ngĩwetwa. Kalunde ĩ mwaitũ, Kalunde ĩ ndũle, Kalunde ĩ mwaitũ, Kalunde ĩ ndũle. We Kalunde, nĩneew'ie ũkĩwetwa ĩ nĩ Ndela ĩ mwaitũ, ĩ mwangwendea kũtũla ndele ĩkaluma ta simba. Mũsũwĩle kũngatũlwa nũngĩ Kalunde, nye ndinaũweta we mwaitũ, ĩ mwandoselelo, Kalunde vĩteni, ĩ. Kalunde ĩ mwaitũ, Kalunde ĩ ndũle, Kalunde ĩ mwaitũ, Kalunde ĩ ndũle. Yukia ndela kwa ndela, nĩnakulwa Kalunde, nũwe wonga wa nzonzo, nzo, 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 nzo. Ve kakalĩ ketawa Kavieko, yaani kakalĩ kasekela. Kalĩ kaa kesikie. Kakalĩ, uu, kakalĩ. Na ina kũu nyũmbanĩ ila, nao maendaa kũthyũmũa. So, kakalĩ, uu, kakalĩ. Kakalĩ, uu, kakalĩ, uu, kakalĩ, kasamũ kasekela. Kakalĩ, uu, kakalĩ, uu, kakalĩ, kasamũ kasekela. Kakalĩ, kalumisye Ũkamba, kandwaĩte Nairobi, ngonane na nyanyawa. Kakalĩ, uu, kakalĩ, uu, kakalĩ, kasamũ kasekela. Kakalĩ, uu, kakalĩ, uu, kakalĩ, kasamũ kasekela. Kakalĩ, uu, nĩ kasamũ kasekela. Kakasamũ kasekela, kakalĩ, kasekela. Nĩko kalumisye Ũkamba, nĩ kasamũ kasekela. Kakasamũ kasekela, kakalĩ, kasekela. Nĩko kalumisye, uu, nĩ kasamũ kasekela. No kakalĩ, kala kasekela. No kakalĩ, kala kasekela. No kakatiti kasekela, tititi, no kakatiti kasekela. Ũkamba witũ kũya, ũya, no kakalĩ, kala kasekela. Ũkamba witũ kũya, ũya, no kakalĩ, kala kasekela. No kakatilili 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 kasekela. Kasekela. Kakalĩ, kĩndũ mũyo. Wathi ũũ nĩ wa kũndũ kwĩ syathĩ, wĩta kĩndũ mũyo, nilike loli ngone mama kana nau. Eh? Aya. Nilike loli ngone mama, nilike loli. Nilike loli ngone mama, nilike loli ngone baba, na kũsyawa kũ ti kwa kĩndũ ĩ, ona kwa nĩthi ndelekelye. Nilike loli ngone mama, nilike loli ngone baba, na kũsyawa kũ ti kwa kĩndũ ĩ, ona kwa nĩthi ndelekelye. Kwa kũsyawa kũ ti kwa kĩndũ ĩ, ona kwa nĩthi ndelekelye. Na kũsyawa kũ ti kwa kĩndũ ĩ, ona kwa nĩthi ndelekelye. Nilike loli ngone mama, nilike loli ngone baba, na kũsyawa kũ ti kwa kĩndũ ĩ, ona kwa nĩthi ndũlĩke kũ. Na kũsyawa kũ ti kwa kĩndũ ĩ, ona kwa nĩthi ndelekelye. Nilike loli ngone mama, nilike loli ngone Vava na kũsyawa kũti kwa kĩndũ ĩ, onakwa nĩthi ndũlĩke. Kwa kũsyawa kũti kwa kĩndũ ĩ, onakwa nĩthi ndelekelye. Iye oe kĩndũ mũyo, iye oe. Kĩndũ mũyo. Nĩkyo ũtukũ kĩndũ mũyo, iye oe kĩndũ mũyo. Ũkai tũthi kĩndũ mũyo, iye oe. Kĩndũ mũyo. Nĩkyo ũtukũ kĩndũ mũyo, iye oe kĩndũ mũyo. One, two. Na we wa Solemeli, nĩkene kina syana. Na we wa Solemeli, nĩkene ya mwana. Na we wa Solemeli, nĩ kyalo kina syana. Na we wa Solemeli, manyongi nyea mwana. Iye oe kĩndũ mũyo, iye oe. Kĩndũ mũyo. Nĩkyo ũtukũ kĩndũ mũyo, iye oe. Kĩndũ mũyo. Ũkai tũthi. Kĩndũ mũyo. Iye oe. Kĩndũ mũyo. Nĩkyo ũtukũ kĩndũ mũyo, iye oe kĩndũ mũyo. Kĩndũ mũyo. Sukali. Viva? Eh? Na mũyo ndwala, ya, ndweke ngũtavya. Ya, ndweke ngũtavye, kyathĩ nĩkyo kĩ kĩla wandavasya, ũnĩye nũkokae mũthenya wa ũmũnthĩ, tũketha na ũtanu, ĩtina wa ũtanu, tũketha na mbũni, ĩtina wa mbũni, kũketha na nzele, ĩtina wa nzele, kũketha syĩndũ ingĩ, ĩtina wa mbũkĩ, kũketha syĩndũ ingĩ. One. Kũketha syĩndũ ingĩ, na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikemanĩte. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. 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 Ndikoma. Akamba silĩlai, silĩlai na mũyo mũthenya wa ũmũnthĩ. Akamba silĩlai na mũyo mũthenya wa ũmũnthĩ. Mwamuĩte ngemi, silĩlai na mũyo mũthenya wa ũmũnthĩ. Mwamuĩte ngemi, silĩlai na mũyo mũthenya wa ũmũnthĩ. Mwamumĩte ngala, silĩlai na mũyo mũthenya wa ũmũnthĩ. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. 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 Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikoma. Kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. Na mũyo ndwalasya, na mũyo ndwalasya, kĩka nĩwalasya, ndikomanĩte. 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 Yes. Wow, wow. By the way, mwaina nesa. By the way, mwaina nesa. Nimeshukuru sana. Kwondũ wavika kũ. By the way, nĩkĩte mavĩtyo mũno mũkauma vaa mũtetambulishĩte. Nĩsĩ angĩ masya, ngaĩ monena TV-nĩ ũmũnthĩ. By the way, angĩ mavoye tu, mananga nolikĩlĩla. Anyway, tunaweza anza hapa. No twambĩĩe vaa, twambĩĩe naku, ũtũsongete. Umĩte ngalĩko syĩva, tũkwĩta ata? Nĩtawa Abanas Maingi wa Mũtũa, numĩte Kitui, kũndũ kwĩtawa Kaw'ongoya. Naku angĩ Kanyangi. Kitui Kanyangi? Ĩĩ. Okay, sawa sawa, mwana Rolling Tunes. Na ũndũ ũngĩ pia, unaweza tuambia? Ĩsyĩtwa ya usanii ko naweta. Oh, ndũnaweta ya usanii? Nĩtawa Ngima Mbyũ. Ngima Mbyũ? Yeah. Nakwa nĩtawa Julius Nzioka wa Mũsili, AKA Mũnati. Numĩte kũya kwa Kalawa, kuma aũme. Okay. Ngũkwatĩsye kaa wĩthĩe. Basi. Yes. Naja nasya nĩtawa Julius Nzioka Mũsili. Ya ndanzi yĩtawa Mũnati. Mũnati. Ũtenzue. Ĩĩ. Numĩte Kalawa, kũu kuma aũme. Na nĩ kĩveti kĩmwe kĩka. Asante. Aka tũsyoke vaya tũtanĩw'ĩka tũtũ wa microphone, eh? No ũnene ĩndĩ basi. Nĩtawa Abanas Maingi wa Mũtũa. Numĩte Kitui, Yatta. Vandũ vetawa Kaw'ongo, vau vakuvĩ na Kanyangi. Ya usanii. Ya usanii nĩtawa Ngima Mbyũ. Ngima Mbyũ. We. Tũsyoke vaa Rolling Tunes ni wengi. Aya, na ũkwĩsĩtwa nĩtawa Simon Kioko wa Mũtinda, AKA wa Madogs. Kwitũ nĩ Mũthethenĩ, vandũ vetawa Mĩũ. Ĩĩ, na kĩla mũndũ nĩ wa group ĩ. Ndwĩ nayo usanii? Ndiasya AKA wa Madogs. Oh, AKA wa Makite. Wa Makite. Nĩva kĩla mũndũ enayo usanii. Na kwitũ Mĩũ. Mĩũ. Mũthethenĩ. Mũthethenĩ. Andũ ma Mĩũ namũkethya na mwana in jumla. Na ninye chairman wa group ĩ. Niwe chairman we ene andũ ano. Thank you. Thank you. Karibuni tena. Tũsyoke vano. Okay. Ĩĩ, na kwa masyĩtwa nĩtawa Dickson Mumo wa Muli, kana Matiki wa Matiki. Nĩ mwana Mũkamba Mũtangwa. Numĩte Ũkamba wa Masakũ, vandũ vetawa Kalumoni. Mafans onthe na mashambiki onthe ma Masakũ na ma Kalumoni ndiamũkethya kwa jumla. Ngona ngesa ũmũmantha mũndavye masyĩtwa menyu. Anyway, mũthenya ũngĩ ti ũmũnthĩ. Ĩĩ, kwa masyĩtwa nĩtawa Kelvin Mũlei wa Mũsaũ. Numĩte Kĩthimanĩ Yatta. Ĩĩ. Na nĩ Mũkamba, Mũkamba mũmũnda. Na nengĩ ĩsyĩtwa ya wathi nĩtawa Kevo. Nĩtawa Kevo, na nĩ mũtwaanu na side effects yakwa no ilĩ. Tũmwana twĩlĩ. Nĩw'o yĩtwa kasyĩtwa kangĩ vaa lakini. Ũkavaa kidogo. Nakwa no ĩndĩ vaa nĩ ĩsyĩtwa ĩla yĩte ala angĩ. Nĩtawa Peter wa Kĩhara. Kwitũ numĩte vaa Mua, Kĩtanga. Ĩĩ, na nyie nengĩ ndi o Mũkamba. Ĩĩ, na ndineenaa o Kĩkamba. Ĩĩ, na kwitũ ti kũu Masakũ. Oh, kwĩ wawa uko nyumbani. Vaa Mua, vaa Mua. Ĩĩ, vaa Kĩtanga. Ĩĩ. Ya mindo. Yosani. Ĩĩ. Yosani no yo yĩmwe. Ĩĩ. Oh, nĩsĩ wĩna thĩngĩ. Tumalizie. Twĩ naku. Yes. Twĩ naku. Ĩĩ, nĩw'o. Sawa sawa. By the way, ninashukuru sana kwondũ wavika kwa Mũtongoi TV. Karibu. But nĩwe kawathi kaka 11. There is no beer. Nĩwe ngwenda tũmine yako. Nĩkalo vanyi no sekina venyu. Ngawiko tũmina ako tũminũkĩlya. In heaven there is no beer. Nĩ mandĩko kala kaki. Ketha ke ka wathi. Oh. Ngita ino wathi. Ũmwĩthaa mwĩvangĩte? Ĩ, nengĩ tu mpaka kusa kwĩthĩa. Wathi wĩna key. In heaven there is no beer. So naimba kwanza. In heaven there is no beer. That's why we drink it here. And when we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Kũ ĩtunĩ kũyingwa mbũkĩs. Nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Na ĩla tũkauma kũũ, anyanyae maitũ makanyw'a mbũkĩ sitũ. In heaven there is no beer. That's why we drink it here. And when we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Kũ ĩtunĩ kũyingwa mbũkĩs. Nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Na ĩla tũkauma kũũ, anyanyae maitũ makanyw'a mbũkĩ sitũ. In heaven there is no beer. Oh, yes, no. That's why we drink it here. And when we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Kũ ĩtunĩ kũyingwa mbũkĩ, nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Na ĩla tũkauma kũũ, anyanyae maitũ makanyw'a mbũkĩ sitũ. Thank you sana. Kũu nokw'o kwĩ mbũkĩ kũya kũingwa. Wewe kama kwene. Ĩĩ. Timinana na mwiso kũu. Yes, lakini kũtana. Nĩ watu wa ũtanu ũsu. Watu wajienjoy kabisa. Yes. Okay. Thank you. Nĩtwashukuru sana. Thank you. Karibu sana.